Sané mangkin titiang lungsur ring Palung Cokor. Napi minab sané pacang ninggalin titiang? Gusti Patih. Gusti Patih, bébék kasukin manten. Angsek-angsekan, Gusti Patih. Ngujang Palungguh Cokor Déwa jeg kadi anak apa? Titiang tangkil ring Palungguh Cokor. Wénten pabuat sané Yan yukti sampun tuah hasil. Ané mangkin uli naik. Diakukan Radén tan kenai. Sampun. Ngiring rinci kagunayan. Mangda sida sané mawasta pareng ratu punika. Wantah pareng titiang sida. Adi mana desa Paman Agung, jeg pupus bau kurang dari kepetan kepur, ada apa ya? Langsung, tarik, tarik, tarik. Ané mangkin asal pikiran. Yan bukan Radén Tandra Naya Putri. Wari pongah pacang ngempal rasa jago. Sané mangkin ngiring kelarang-kelarang. Winayuné sané karincikan titiang yakun putih wantah. Mangda sida. Iya. Radén Tandra Yana, sét-sét pasung ramping, dados ketekan budi, asapunika titiang ngiring. Nah, yén jalanan, yén jalan, jalan, jalan. Daftar, daftar. Ini, ini, ini. Tuna merasa baktin, yakin merasa cangut, jalan. Main, main, main. Yan cai apang sida nawang madan apa gagelaran kriana patih. Pun sampun munyi titiang. Langsung ikan. Yuk, kita molesnya lu. Pati aja, Win. Iya, Agung dadi telik sandi dini bang sing kabeh. Wala rasa rem, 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 rem. Walau ya rasa ngelek-ngelek. Itu ngerasa bang matukan, matukan rasa. Itu dap, dap, dap. Jalan. Jalan, kiri, kiri. Aduh. Nih. Sakit tuh hilang. Lu ngurusan hilang ini, nih. Aduh, gue yang tukang. Begini, begini. Memarekan ngiring lanang, lagu lanang, lagu istri. Yang nih istri lagi hiburan. Kalau sing memang apa-apa, layak tulus layak rasanya. Terus enggak. Oke. Ayo diagungi. Baik megilip. Aduh. Yén agung gedé yang kéngkén carané. Pang ragu kali makan ini, polos nih. Aja. Ambil dua aku malu di sini. Agung, terus tangi, ben kalah siang iki. Buang tong sampah. Jangan tong sampah dibuangin. Yé. Nah, itu tadi. Jani, butuh air. Dia mau cai ini. Betawang. Bilang-bilang nasi. Nasi? Sedap. Nasi, nasi cuma satu. Iya, nasi bé guling manusia itu. Dagingnya sambal. Sing, sing perlu. Langsung dia lalah. Hidupnya tuh manis, sing perlu lalah. Sate. Sate, udah sate ibi sing kamu lah. Bé guling, koné bé guling, bé guling. Bekayun doang kok bé guling, bé guling, nak jangan. Yé, ini lemah-lemah saja nih. Kan pelit yang akeh. Ini nasi sing misi nasi apa lah? Aja lah. Terus tak cini mu. Nah, lasap. Makta jinah langsung didungkina nyemak pipis lasap. Oh, lah didungkina ngejang pipis. Nyan yang di lemari ini maling tuh ini. Lah, ngapi tampil nyan, tengko bina man sini. Nah, itu langsung nyemak, langsung dia nasi diguling. Baik, joh. Dajané, dajan Gunung Agungnya di alim, Gunung Agung ini. Jani. Alah, Bang. Banyak tanya, ngalih jadi. Nah, jadi ini lah. Oh, aku kengken, Bang. Iya, lemah ini. Bongol kayak gini orangnya. Begitu, ini lemak. Nyemak pipis di dungkine. Nah, nggak sabar ini. Nah, ayo Kevin. Lah. Ya. Ih, kawan ini. Lalu gimana tuh? Aduh, itu bilang aja. Lah. Ya, sing ada penonton sih, banyak. Bebas. Ih, kini banyak-banyak Arya Gajah Mada nih. Tepuk tangan buat Arya Gajah Mada. Sebentar, sebentar, sebentar. Rais, Pak, ngerti. Rokok dan Jepang baru. Lah. Ya. Kéngkén carané jelasané ini matur ya semeton. Jos. Bodoran nasi. Siap-siap, bungut cai ini. Kesian. Terus, terus, terus. Iki carané jani iklan. Iki bajikin demen cokoré. Aduh, zaman jani, nah. Ini apa nih? Ini kalau cokor. Tangan bagus. Nah. Cokor. Nah. Lagi lu aja. Sang. Woi. Kebelet. Wih, saté. Saté sing cantik. Wih, goréngan basang. Asam urat, dewek. Wih. Amul alat disapir. Ah, jangan banyak bicara. Rezeki nih. Yo, bener jalanan, tahu gerak. Banding. Mari nyelolok bersama-sama. Dia cekak-cekak, cai. Cuci tangan, seni mak perunggu. Make up juga. Tangan lebih. Ajan, céléng, ayo, aku mana nih? Eh, cai lagi cipit. Pantes soré ngisiang dén becerek. Eh, bungut linggah basang gedé ngamah-ngamah dén becai. Pantes cai lama. Alon-alon dumun Dwagung. Yén Dwagung niki ngrayunang, otomatis tensinya naik. Apa orang itu? Lek-lek isapir jail gati misi uyah dogén. Wih. Béh, lemah itu. Béh, si mantan. Pantes bungut cai. Uyahé bakal gati. Nggak bakal uyahé. Oh, berarti otak sini udah ngeseh otak cai. Pantes petando. Pantes, Amang. Nah, nah, mangkin sapuniki Dwagung. Niki kan pun tasik-tasik manten. Permisi. Eh, orang uyah duén, Dok. Ulam daging, sakéwanten akéhan tasekné. Mangkin sapuniki. Tanggung jawab, si tanggung jawab. Nggih, tiang pun jagi numbasang malih. Inaan. Sing rambang, sing rambang. Malih ring dungkiné ngambil. Cuma di duit. Oh, nggih. Lah, nak liung lapis. Nggih. Yang ini tuh, yuk. Wong menang demen diki. IPL. Aduh. Puyeng kalau buduh-buduhan ben puyeng otaké. Ngelah parekan dadu dadi adu lah. Kalau gitu, Bang, sepanan bejek lah, Bang. Sing ngerti, Bang. Ijen lemah ini, Mak. Iki malik. Jani apa pesen ini? Mungkin ya. Wih, kéwan. Udah dilarang oleh pemerintah jangan menggunakan tas keresek. Kesrek anu céné. Tas kresek. Oh, karena daun biu gua puting beliungan, saya daun biu jani. Jani aku pesen ini. Seret. Wih, waduh. Ngalih. Patah. Duh, nih. Bagong. Mesti kalau buyung tuh. Aduh. Kalau buyung tuh. Oh, nasi. Apa deh? Nah, jani gelah jani majeng anak. Aturin Dwagung majeng merayunan. Oh, nah, nah, gitu. Majeng, ya. Siap, siap. Dulu sih, dulu. Ini apa plastiknya? Eh, jiblir. Wah, Mbok. Besok dua nih, Mas. Tes kriuk. Padahal sih beli guling nih, beli goreng ada nih. Dot sih. Hei, dot sih. Ngapa sini? Ini aku nih. Pesan apa saat ini? Urutan, urutan. Urutan ada di sini. Mencari jumah, jumah kangin. Pesan. Tumbak. Suping. Suping sama kaput. Kaputnya kelesang gitu. Nyonyong lah langsung disentuhin. Keles bikin gaya lah. Kang Ije, Ci, ngamah, Bir. Nah, belum main, belum main. Nah. Ya. Sebetulnya ini makejang, ya. Ibu dan yuk. Lir. Wah, belum main ini. Ajan dia mau beli ikut bidang lah, bidang kesugihan. Lar, buka, lar, lar, buka, buka. Iya. Ayo, ayo. Iya, balik. Balik, balik. Lir, ngalih, Lir. Nah, mangkin Dwagung ampun sang rayunan. Mangkin sapunapi kayun Ratu Dwagung? Pang lédang ibu dané jani jak ngibur. Nah, itu punika ngalih del, del lemes-lemes itu. Ngalih mai. Jani kayun Dwagung. Jani Dwagung kayunné ngibur. Ai kan ngaku artis. Jangan mendingan terkenal kamu gagal gedé. Timbale bang laki si konen. Laguné orang wayang. Rasanya ngalih bos cari can ake bener. Semuanya ditanggung. Kita melaporkan artis. Nah. Gagal. Nah, kesuang ake. Nya jangan boleh. Gede apa ya, gini? Gede. Nah, terkenal ake bener. Waduh, harus ibu. Tulian iraga kenal di Facebook. Kabel ake. Rugi jam gending tuh. Perang, perang. Pir, ini Pir. Jani kurang sing berhasil. Betenggelam, begagal tuh. Begagal, begagal. Jani, oyongan, jani nyén gangguin naik daun. Jani, ini, kaki nama. Cikan pepet dong mudah-mudahan. Joget, jangan. Lo jani aturan dia bagus. Saja, nah, mari ngeglak. Lah, parekan bajang-bajang. Cantik-cantik ya? Oh, oh. Bir. Jani aja majangeran. Nah, Bir, Bir, Bir. Apa lédang ini tadi? Saya kan nonton. Nah, Bir, yang ini kan kita lu. Sing bocokan kurang sing nyanyi cang. Nah. Ini pang lédang. Segegong saya kan? Sampun pasti menetepan ke tepangé pas sulinggih. Ya, langsung menetepan. Usan mapuja ada di Jawa. Nah, oke. Oh. Pang lihat di mengajarkan orang supaya saya lah. Nah, ini tadi. Nah, itu akan itu yang pertama. Aduh, tidak dalam kitchen deh. Nah, ini cuma langsung jawab. Ada. Isi gitu. Sing tawang lu pakaré itu, Blat. Iya, sekegongan ini sih orang. Oke, oke. Ini lu ang saya itu deh. Tai banget kan cilingé. Kondén, Jut. Lemu mare, lemu ras. Aduh, tai bang, yo kéné. Kéné, kéné. Yén kéto terus terlena. Lupa akan segalanya. Betul. Waduh. Tergoda, oh. Ini kan. Wéh. Wéh. Wéh, lemu bilang sing. Sampun niki, Agung Agung. Dong melah Beli Agung di puri, makedék-makedékan, yang pun sebet sami tengah ni. Adi Ayu, tunggu dia lagi sebet. Beli Agung, tulungin déwék tiang mangkin, Beli Agung. Ada sing nama saya tekan beli. Beli jani lakar ngalih ladang apa yang. Jeg lakar andénang beli aja aku. Nggih, yén kénten, durus beli mawali. Yang mana yang pulang nggih? Nah, Adi, jalan Adi. Ladang itu lah. Nanti apa, Mé? Nah, gampang. Ini kan itu. Adi ke puri malu. Ladang, itu lah.